Cov muaj tsev nrov nrov ces cov xob xaws los xwb. Yog npum tiag. Bộ Windows 12. Nws peb thav pab yawg pab ib thav yus xwb. Muaj nyiaj hab. Hab tej ko yus tsis ua lug ua nyiaj, ua nyiaj. Yus ua tsis los. Los pau poj koj tsuas deev vaj npas xws zoo, nkuv hais li na hais li xov xwb txog mas koj tsis ua tsis nyiaj ne. Pau poj hab ces koj ua tsis ntsia koj mas yuav tsum ua kom muag. Txaj neej npov koj rau twg. Xaiv los tis lub xwb. Koj no lub ntsuab ntsuab xav qoob. Qab them xwb mas. Qab them os. Qoob mas yus puas muab noj tom teb mas yus puab nco tawm plaws. Muaj txiv, muaj txiv, muaj txiv me no. Me no cov txiv kim kim ib phav ntau tsis noj. Ib teg ib phav ntau. Cov ob lub, muaj ntau ntau mus. Muaj cov, muaj cov kws poob no xwb los. Muaj peb lub mas. Txiv tsis tas ua tsaug. Có lý, có lý, máy cày thiab. Tib caw maiv ces caw mas hais tham lus ho. Cov no xeem kua niab dhau yom. Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg Hmoob cov uas hmov thiab tshua, mloog thiab saib, pom thiab hlub. Hnub no peb los mus nyob txwj tuab neeg tej, nyob ntawm tsob koj nis sab los xwb kev. Cov no yog txiv dab tsi? Txiv toov laj. Hnub no peb los mus noj txiv toov laj. Tsis yog ne, cov uas mab no no ntawd mas yog txiv txoov, txiv ntoo maj plhauv. Cov txiv ntoo kws sab sab, txiv ntoo nkaus ib yam no ntag os. Cov ntawd mas txiv li ntawd. Yog kuj yem thiab txiv txoob mas txiv ib yam. Tag nrho rau peb ib tsoom Hmoob tsoom siab, peb tau noj txiv tsoom qeg, tsoom hlob tsoom yau, tsoom me tsoom loj, tsoom tsaug tsoom rog. Peb tab tom review los sis interview cov txiv toov laj. Peb tab tom thaij tswv tiab os. Peb thaij tswv tiab os. Tsob nuav ces yog tsob txiv toov laj, nrov nrov vaj nus kub. Toov laj. Txiv Israel, Israel. Nej yuav cov txiv no mas xaiv cov muag muag mas thiaj qab os. Ib lus pes tsawg, 40 os. Qab cuag nkaus li quav ntsuas li. Neb ua, kuv tau paub noj. Thiaj tawm tim hauv. Peb tsis yog chống phá đảng nhà nước li. Peb không chống đảng nhưng mà trốn. Peb trốn đảng thôi. Trốn đảng. Sợ đảng có trốn đảng, không chống nha. Không chống nha, chỉ nhóm này là trốn đảng thôi. Đảng tốt quá nên là trốn thôi, không chống nha. Tag puab mas puab pum peb mas puab tas mấy thằng phản động này, ăn rau muống mà bàn chuyện chính trị à? Đang ăn cam bàn chuyện thế giới. Koj tsis pom lawv sau ntawv tes kev đồng quê no, nói kev đồng quê no. Chúng tôi không làm chính trị, nhưng mà chính trị cứ theo đuổi chúng tôi. Khổ thế, không làm chính trị. Muab tiag. Noj txiv xwb. Muab txiv na noj tag kiag. Puab tas peb nyob los tau zoo heev, puab xav tuaj kawg li, puab tuaj txog puab ua lub zuag tsis tau tag, tsis xav tuaj. Tag kuv saib puab cov nyob tim Nyab Laj cov kws pum peb nyob ke ces pem puab ntxub. Cov yawg kws ntxeev teb chaws no mas. Nej mas nej tsis tau muaj txiv mas, lawv txawm cem, xav cem mas cov xib hwb cem ntau. Lawv cem lawv paub txais zis hlo yus nyob yus qaij hauv nco. Lawv cem cem lawv puab txais qaij les yus nyob yus qaij hauv les. Num no, Fab Kam nyob pem Los Kais, nyob pem Xa Pas. Koj puas nyob ze yus xeem ciaj? Paub koj, koj paub. Ib tsoom phooj ywg suav dlawg, ib tsoom saib suav dlawg na, lub sij hawm kws peb nyob ntawm nuv mas mej xav paub dab tsi mas mej nug, peb txhad li teb tau mej. Tam sim hnub nuv tag Tswv Yim hais YouTube lawm cov nyob noj txiv. Mej tas peb puas ntseeg Vaajtswv, peb ntseeg tab peb tseem hlawv xyab. Tab mas peb tsis yog hlawv rau daj, peb hlawv rau yoov. Puas tab peb nyuam qhuav tham tas yoov puas muaj qhov ntswg. Peb tab tom hlawv ib xyab ntawv ntawv rau yoov. Yoov puas muaj qhov ntswg? Mej has yoov puas muaj qhov ntswg? Muaj mas. Muaj qhov ntswg mas. Nws muaj qhov ntswg nws has nov tsw os. Txhais tau tas yoov muaj qhov ntswg. Muaj qhov ntswg, thiab koj mus dhau tom tej mas nws hnov ntxhiab tsw mas nws thiaj ya los cov nplooj los. Yog tas hom, koj muab ib tug koj tsw ntaus mas tsw cas, koj muab ib tug ntaus pam ntshav mas nws tseem na los hab tau thiaj muaj qhov ntswg hab tau. Tab kuv xav nug, muaj xwb Tswv Xyooj na, kuv xav nug has tas dab Ntxwg Nyoog hab tus puj ntxoog nws txawv cas? Tus poj ntxoog thiab tus dab Ntxwg Nyoog nws txawv cas? Leej twg teb tau? Dab Ntxwg Nyoog ho yog txiv neej los yog poj niam, ho tus poj no yog nws tus tswv rau tus plaub hau ntev ntev na, ces nws zoo ib yam poj ntxoog na. Tab sis thaum puab has mas puj ntxoog mas muaj ob yam hab yom, ib yam mas me nyuam me me aiv dlha dlha, ho ib yam mas puj laug hab yom. Lo lus tias poj no mas hu raws li Hmoob poj niam. Puj dlaab os, ho yog cov puj ntxoog, koj me nyuam ntxoog. Me nyuam ntxoog. Ntxoog mas ntawm yus ntau nqe mas xav tias tsiaj. Muaj ob hom ntxoog thiab, muaj ib hom ntxoog mas nws tsis tshua txhob pob, hom ua thiab kheev hem neeg mas hom ntawd tua tau. Hem neeg tas yog tuab neeg txaj. Hem neeg mas kuv xav tias tus tsiaj. Ces kuv mam qhia neb os. Rau qhov tias twb hom neeg koj mas aub twb tom tau ne, twb xuas phom tua tau ne. Hom kws ib co tsiaj me me txawv txawv li, ho tua tau mas nws zoo li lawv tua tau yog hlo tib neeg ko ces lub txiv ntsws muaj ntsis zoo nkaus li ntxim tsua, ho lub ntsej muag me me quav, tais Hmoob ko. Maiv Lis Xyooj. Cov kws luj hem mas kuv tsis tau raug hem, tab cov me nyuam puj ntxoog ko hem mas kuv raug hem. Cov hem, cov hem hem yus ntawd mas poj w av no mas rov zag no mas koj hnov xub tsuv kws nyob ho ntawm ko li ntag. Teb tso. Muaj lus tseem ceeb. Tab sis tsis paub tias mej puas tau ntsib cov thaum mas muaj ntau, peb nyob toj sab mas hav zoov. Muab saib mas tus puj ntxoog hab tus dlaab Ntxwg Nyoog mas cuav nwg txawv na. Yog dlaab Ntxwg Nyoog txawv, lub hwj chim loj dua li tus poj ntxoog los sis tias poj dab ntawd. Tus poj ntxoog mas nws ib tug tsaj kuj muaj hwj chim, tuaj neeg tub txhua phom tua los tua. Kuv xav mas yog ib yaam txeev pum puab tej txha puab has tas nteg los puj ntxoog, puab cuaj los puj ntxoog no mas yog ib yaam, piv xam yog tus yeej yog lug ntawm dlaab Ntxwg Nyoog lug hab ntag, tab lub hwj chim nwg tsw npaum dlaab Ntxwg Nyoog, nwg hloov kiv los sis hlauv kiv lug ua rau ib tug tsaj ko na yog. Thaum ntxwv puab pab pab mas ib yam ua yawm Vas mas yawm Vas tau tau luag, ntxwv nyab nws puab pab dab neeg mas puab tas yawm Vas ko mas yuav tau tau luag no ces muaj yog puj tsev muaj tsis sa teb ka puab tso ib lub hub pem puj tsev mas maj maj tub lug tshuab, lub tshuab txeeb tshuab ces cov nws ua nws yas ua txeeb rau vug vug no mas thaum puab mus yos hav zoov ntxwv nws rau puab mus puab ua ke mus ces puab ua yawm Vas no, ces yawm Vas tas, ib hluas, tsuas kawm me cov ntsoov no ib plag li kws 10 teev mus xwb ces ib plag li ko xwb ces puj ntxoog lug tshuab puab pem txhob ntshai. Txeeb mos mos lug tshuab no ne, muab zag yawg mus pw ntawm lub qhov tsev ko, yawg mus tshuab yawg coj dev mus yawg muab tua ib zag, dhau muab ib zag ces yawg mus tsaug tsaug zog, yawg nkees nkees tsis tau, yawg mus yos hav zoov tsis tau, yawg tsaug zog ne yawg muab yawg luaj caj pas tso ntawm lub qhov rais no sub es lug xuas kov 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 yawg lub o xa no yawg noj ub nag qaug no tau plawv es, o, txeem kag ntawm lub qhov tsev lug txi txi no rau hauv tsev no. Yog cov aub kws nyob, yog cov dej kws yog rau hauv tsev sawv tsees caum, muab caum ua ceg hlo rau tom saud, tso ntoo yawg cia li xuas cov phom lub duab ka, phom plov ka, ntoo txog phom xoo khaus, yawg xuas ob teg tag nrho rau, xwb thaum ko lug tsag poob plig. Tus puj ntxoog ko, tab cov puj ntxoog ko mas yeej txiv txiv li ntag yog. Muaj ib zag yawg pab tas, yawg mus yos hav zoov lug, yawg lug pw, pw rau tsev teb ces nag lug lub xub ntiag nag lug mus twg ne, yawg pw tsaug tsaug no lub xub tag tag no ces yawg saib tom qhov rooj ne, lub qhov rooj tsis kaw na yog tsev teb, tab cov tsev luj no, ces yawg pw tseeb ceeg tid ces yawg muab rab phom tso ib sab no ces yawg saib xub ntiag no tag no ces cuag ib tug tuab neeg nyob na, nres rub cab ntawm qhov rooj ces yawg muab phom ntas rau ces yawg tau caj no ces xub tuaj teg yawg tuaj nyem rau, yawg tua ko tag xwb thaum ko lug tsis ntab ntev li yawg tas tuag lawm. Cov puj ntxoog mas yog cov kws tuab neeg, cov tuab neeg kws puab has ib tej xeem nws tsis huv, ces pheej txaj ua. Thaum ntawd peb lub tsaa tsaim kws nyob ze ntawm peb ko nrag nte muaj 6 kilomev ua lub tsaa tsaim mas kuv niam txeev nyob tuab neeg nrag mas ib tug mas txeev lug li txeev lug khaws qab khaws qai ces lug qab tab tom nyob tab tsawv nkaus qab laim rov poog tom tej li. Ib zag ces lug ces lug tim no ces muaj sawv tsev mus thaij puab tus, puab yim mus cov Hmoob Thoj kws nyob pem tuag rau tim Muaj Tso, puab muaj laus tim ko leej tshaj plaws lu tus Hmoob ko mas. Puab tsis yog dab neeg tus ko mas yog tas tas leej tsis leej, leej tus peb kws pab pab ko pab pab pem no lawm puab noo teeg xim sau nthab lug li no. Puab mas ntse ntshis os. Yus coj puab cov txeeb coj puab yuav kwv tij mus hav plaub no mas puab tseem los caij caij tsheb me no tub tshua yus, ua yus tsheb yuav luag vau tom qab ke tej no. Tab mej mus nram qab teb tsis muaj, nram qab teb tsis muaj. Hauv teb puj ntxoog muaj ntau, nyob ntawm peb peb puas toj sab muaj ntau. Tej lub txawv txawv koj mus tsaus ntuj, tab tus tsaj ko xyov yog cas tus tsaj ko pheej mus nyob rau ntawm cov chaw kws muaj muaj toj ntxas tej na, tus ko ntshe nws nyob tuab neeg tsis tshua mus nws nyam nyob los yog nyob cov hav zoov, cov ntoo cov ntoo txhuv txhuv li. Nyob rau tej hav xwb. Tej qhov hav, hav tais tais li. Tsis tshuab cua cav tsis ceg thiab. Txiv muaj dab thiab xwb tiag. Tus tsaj ko yeej yog nyob li ko hab xwb ntag. Tus tsaj ko mas xav tas ntshe mas nws noj cab noj hav xwb tas, khauj khaum tej ko xwb ntag. Tus tsaj ko mas nws pheej nyob rau qhov dej qhov dlej hab qhov hav, cov hov dlej tais tais txag txag. Yog muab xav mas saib ko mas tej zaum ntshe nws noj yog noj cov khauj khaum cab nab ko xwb. Tab mej mus qab teb tsis muaj li hov puj ntxoog. Muaj dlaab tab sis tsis muaj puj ntxoog. Nyob qab teb ces nws muaj tab sis nws thooj tuab neeg nyuam qhuav lug nyob, ces nws tej daab ko cuag daab qus ne, tsis muaj dlaab nyeg. Tsis sib swm. Nyob qaum teb mas muaj cov tuab neeg kws puab pheej tas mus ua puj ntxoog na. Tab qhov muaj hwj chim mas txham muaj hab tsis paub tab. Ces peb vam nyob peb zog puab mus tua ntsag, puab yog Hmoob nyob ntawd, peb pheej muab hu tias Npam Xuas no. Ces rau sab ntawd kws txuj kev tuaj mus rau sab Xa Las ko paub nrag ntuj kev kws cov hav xyoob a. Ces ua puab mus zuv npua teb noj txwv qheb tim ko, yawg mus zuv tim ko, ib tug puj ntxoog lug muab yawg tsuam. Muaj ib tug Xyooj Cua, yawg tas txhom tsuam yawg ib ce tsaug zis kws yawg nug yawg tsis taug tsis taug li no mas. Xav tias ntshe nws lub hwj chim no hab. Yog txeev thaum mas tsis paub me, kuv mus txeev txawv puj ntxoog txawv, puj ntxoog li, puj ntxoog mas tas nov ntsoov lus no khib khuaj khuaj lus na, yog looj hla no. Cov ko mas nws txog tso mas tsis yog koj muaj tej txha mas tsis yog koj tsaug zog mam luag. Tej txha koj ib nyuag pheeb, koj tas koj ib nyuag nkeeg koj pheeb los ces lug lawm. Muab koj zaws mas cov me nyuam ua si koj puab tham pem koj nov ua si li. Ces peb muaj yam, tas yam mus koom zoov mas yam pum yam nov mas nrov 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 tim rooj mas yam txawm tsis tshua tau luag no, tsis tshua tau luag ces yam tas wb txawv txawv ces txag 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 nrov nrov tim rooj ces cua txhuab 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 lug ze zus ze zus ces yam nov mas cov cua lug mas txag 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 txag, tab sis tsaus ntuj lawm, ces pw moov mas txag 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 ces koj tseem nov ntsoov ces txag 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 lug ces cua hlub heev hlub heev ces lug ti nyob ces cua nkaus tuab neeg lug, khij khuaj khij khuaj khij khuaj ces cab li lug lawm. Lug ces koj noog ntsoov lug ces zawm nkaus kuv dab lawm, ces koj txawm ua tsis tau dab tsi lawm. Koj yeej kam nyiam los koj nyiam thwb tau tab koj ua tsis los. Ua txawv tsis has, yuav pw moov muaj tus txeev lug yuav nov ntsoov lug, yuav nas nkaus yuav kuv dab yuav nti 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 dim hlo, yuav muaj raj rag yuav tas xav no mas npaj zoo zoo lug mas puab nkaus lug noog ntsoov xuab los txuj hlo voov pem lug, yuav tuav raj rag tuaj nkaus no pem tuaj zas tas txwv lug no. Tej lam rog los. Qhov muag tsis pum dab yeej muaj, yeej muaj. Cov Hmoob leej twg tsis muaj puj ntxoog tsis muaj plab tawm lug nrug peb tham. Mas tsuam tab ib huam hu Yexus txhaj dim hab. Mas ntaus ib zaug, ntaus yeej poj ntxoog ib zaug mas poj ntxoog tsis kav los li os. Qhov pas tab kuv has kuv nam tuaj yam ko, lug ces lug ces lug mos lug zuaj ncig dlab ces kuv nam ib yam kev npau suav dlab ntluab tab yog ib yam tag li hab na. Kuv nam cov tsawv nkaus tus ncig teg tu nrho no ces txij thaum ko ces tsis lug li hab. Tus ko mas tus txeev muab peb cov dab. Npau suav ntaus mas, npau suav ntaus mas, poj ntxoog ntawd mas tshaib plab, pheej los thov ua su hauv tsev noj mas nws pheej los thov peb cov mov noj tas li. Thov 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 mas npau taws muab raws peb ncig tsev xuas txiv qaub ntaus mas poj ntxoog ntshai txiv qaub thiab os. Ntaus txiv qaub mas txiv qaub tawg ua ob nplaim mas poj ntxoog lawm txhob nraim laus neej zoo tsis pom poj ntxoog ib zaug los. Tab yog npau suav xwb nws tsis yog tiag tiag li. Tab yog npau suav xwb tab thaum ntawd los mas tsis pom poj ntxoog li os, thaum ntawd mas npau suav pom poj ntxoog tes. Koj tham zoo no koj tsuas tham tias no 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 thaum xaus tias tab sis npau suav xwb no thiaj li. Tab peb muaj ib tug kwv tij nyob pem Phab Maj, tus niam mas, tus niam mas mus raws Siv Yis os. Nws mus raws Siv Yis ces nws cia li mus teeb tej lub thaj, cia li mus teev Siv Yis na. Ces kom nws ntseeg Vajtswv, nws tsis ntseeg, nws tsis ua dab tsi ces thaum nws tuag ces lawv, nws hais tias thaum nws tuag mas txhob coj nws mus ua kev cai no. Ces tuag ces lawv txawm tsis ua kev cai, lawv cia coj mus faus ces mus mus tsis tau rov los. Rov los ces pheej los hais, pheej los no ces pheej los phov khib khib khav khav no ces tus tub txawm npau taws. Tus tub tias thaum ua neej nyob luag kom ntseeg mas yuav ntseeg yam twg mas ntseeg, tsis ntseeg mas pheej ua li ko. Tus tub rho nyob pem Phab Maj mas muaj phom ne, muaj cov phom AK tej na. Tub rho phom xa no ces nws cia li mus, ces mus ua npau suav rau tom zos tias nws mus mas nws tsis los lawm, kom lawv mus ua kev cai los yog ua dab tsi rau nws, nws thiaj mus tau, nws mus tsis tau nws pheej los xwb. Tab sis mas tus tub siab phem phem mas tus tub rho phom tua ces tsis kav los lawm no. Qhov ko mas tiag li os. Hmoob tag, cov Hmoob Ham mas mus ua tsuv no, tsis muaj Hmoob Ham qha thiab. Ua tsuv, me tub no Hmoob Pab Hmoob Ham ua tsuv los. Hmoob tag ua tsuv mas thaum kws yuav tuag mas cov pug ko muaj ib tug pug mas leej tim no nyob ntawm peb lub zos tom ntej, nyob tsav yag puab tom ntej. Yeej hnov lawv hais tias cov Hmoob Ham mas tsis huv li no. Pug mas thaum yuav tuag mas nws yeej ua ua lub yeej xeem cuag tsuv li hab nws pom tw thaum kws tuag puab xuas tom nuav ntev los me ntsis tom nuav, ntev me ntsis tus pob txhaa yag no. Tej ko mas peb yawg lawv piav tes, thaum yus me nyuam tub meej pem no. Tam sim no mas muab haam ua tsuv heev tus ko mas yog tswv xya puab, tswv xya tag yog, tswv xya, xya nrov nroj. Puab muab tiv ua taag ko yog txeeb tuag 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 ib taag no, taag no. Taag tim peb, peb muab ho puab Moob Taag no, puab tsis muab Moob Haam no. Moob Taag. Qhov tas tuaj cov txiv neej yawg kws muaj hnub nyoog li kws 30 xyoo. Tab yawg Fav Kos thiab yawg Ab Tsi nkawd los muab poj ntxoog tua tuag tag lawm yog. Kuv pav peb no, kuv pav li puab cov laug puab pav rau peb, puab no tias thaum no yog koj piav ntawd na. Thaum Tswv Xya lug ko no mas Tswv Xya mas yog ib tug nyob thaum ua neej nyob ne, yog ua neej nyob mas yog txawj txawj ua neej, yog li ua ib dlaab thawj, rau qhov thaum ua neej nyob mas neej los ntsib tau no ne. Mas Tswv Xya mas lug hlub lug mas yog yeej tsuv, thaum twg tsuv muaj mob mas tsuv txeev lug ntsib yawg no ne. Ntsib lug ntsib yawg tej mas yawg mas yawg muaj tswv yim mas tej thaum yog yawg cov tsuv ko yog yawg xav kuas tuag tej mas yawg muab cov tshuaj xub pus pleev pleev ko na, yawg puab kuv muab tshuaj yawg muab cov ko pleev rau ces tuag ces yawg qha rau puab tas mej mus, mej yam tsis tshua tej nrad mej mus tom tshav nyuj mej mus nrad mus coj yawg lug ntxuav cawv no xwb ces Moob ntxuav ces tuag tsa taw kus xwb. Ib yam kws tas mej mus tus nyuj Moob cuab cov ntas npuj, ces mas cov ntas npuj ces lug thov yawg kaus yawg cawm ua neeb khu no kuj ntxoov lug, kuj nqa ob tug xyab tsis tshee lug thov yawg mus ua neeb khu no ho. Yawg txeev mus paab ua li ntawd tej thaum yawg puv nyob ko mas lug puv cov tsuv mas lug puv kawg lug tom tej, tej ko zuv yawg haus yeeb tej mas yawg tseem ntaus yeeb rau tsuv haus tej no mas yeej has tsis cuag mas luag has mas has tab ua los tuab neeg ib yam rau qhov tus ua sab tsuv ne, dlaab neeg dlaab dlaab li. Tsis yog tsuv tsaj, yog tsuv dlaab os. Ces ua li ko ces lub sij hawm tom qab yawg tuag ces luag twb ntaus yeeb tsov haus ces yawg tuag puab txhaj li coj yawg mus, yawg puab txhaj li coj yawg mus ces yog li mus ua thawj tsuv rau hauv dlaab teb ces yog li tog tuab neeg heev heev. Ces yog li thaum ko yog li ua ntsuj rog tus tsuv ko ces qhov kws paab tsuv ko tuag tag ntawd mas los yog tsis tshwm nag hnub no tsis muaj tshwm ntawd no mas puab pav txug ib tug puj lub sij hawm ntawd mas tus puj ko mas nws hlub nws yawg tshaj li. Mas tim mej ko muab puas lub roob Pis Poos puab has, roob Pis Poos ntawm peb pem toj ko xwb ne, lub roob Pis Poos ko ces 1 kilomev pem toj xwb ne. Thaum lub roob Pis Poos ko yog lub roob kws thaum tsuv txeev coj cov tuab neeg lug nyob lug sum pis taw saum ko na. Ces tus puj Moob ko mas quaj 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 los ib lub xyoo nkawd tshua caj tshua tuag li na. Puab txhaj tas yog koj quaj lub koj ncub lub koj dlaag ces kuv coj koj mus saib. Ces puab cia li, kuv coj puab mus txug ncua peg xwb ces mus txug ces saum roob Pis Poos ko ces neev tsuv ces hle hlo ho tshaav tshab khi tsis nyoog lawg xwb ces kuv yij koj lug ces kuv ua sab hlo tsis ncu kuv tus, yog li no las kuv ces ua sab mus ua neej. Ho tej neeg tsis xyaam puab tuag tus noob puab lug hla tej laj muam ko, puab lug hla tej laj muam ko ces thaum lug mas puab txeev mus tog cov kws nyob sab Nplog lug coob, ces puab lug coob coob tuag tej kev mas thaum mas tuab neeg os xwb, tab hla tsiv teb chaws xwb no mas lug cab kev zis tab mus ua ces txawm cab tsis tshua txuas plhu. Ib txha lug hla los ces cov ncuav kws ntaus nkoj ntawm ntug dlej ko ces puab ntaus ces hla rau dlej ko ces pheej muab ib pob zeb coj ua nyaj rau puab na, ces puab ntaus hla rau dlej muab nyaj puab saib nyaj tab mus dlhau tsam yog ces ua ces txawm lug ces tus muaj tsis coob tsis txuas plhu ces tsis tas hla rau dlej tid ces cov nyob tid no ho txawm dhau plhuav dlej tid txawm sib ua lub nyuj nkam ua twv fav si rau na. Ces ua ces ncuav paub ces ncuav cia li muab nchuav rau hauv dlej mus kom tus tsawg nkoj muab nchuav tsis nkoj nchuav ces txawm tuag tag li ko thiaj li tsis dab ntws li lawm. Ces cov kws dlhau ces dlhau, cov ko ces cia li dab ntws, ces tsis paub cia li nws ho mus twg tag. Mas lub sij hawm ntawd Hmoob pheej hu tas tsuv rog tsuv rog no mas yog lub sij hawm ko mas cov tsuv tswv xya ko lug paab tsuv puab ua kev ua tsuv ua rog li ko. Puab tsis paub tas xyov yog cas lub sij hawm yuav muaj tsuv coob luaj li ntawd txiv puab tas na. Muab has ces puab ua cov kws xyoo 1945 ko, lub sij hawm ko puab tas muaj tsuv tag tag no lauj. Puab tas yus mus teb tej av neev tsuv tshab log ntawm tej qaab ke tej ho, puab tej thaum puab mus pum tej tug txaij nraug zeeg tom tej kev tej yus mus pw tej dlha rau nram haav tej lawm, ho saav ntuj yog haav luag xwb, no ces tej haav xwb mas txaus ntshai tshaj. Cov ko mas muaj tiag, peb cov txiv hlob lawv tseem nyob ze no, tus kaj npua tej nkuaj npua tej xwb na. Tab zoo nkaus has tsuv thau txaus ntshai luaj li tag. Cov tsuv thau mas puab has puab tsis txaus plhu, txij hlo thaum kws teb chaws vam meej zog tuaj, Kuj txais foob tag nrho lub teb chaws Nyab Laj tag nrho ces cov cav tsub cav pluj tag li hab no na. Zoo nkaus li kws nws cia li tuag nrug cov ko mus hab ib qho los xyov yog zoo nkaus li kws thaum lub teb chaws Taj Tus Kas ces cov nws ca lawm nws twb tag nti hab tuaj ne ho muaj cov ntxab hlau ko cov cuab cuab ces tag li. Tom qab no tsuv muaj nqis kawg li los tuaj ne, muaj koj tua los ib tug cov luj luj ko mas koj muag los nyob tsheej pua ciaum tej ko los twb tsis muaj li, twb tsis muaj. Lub roob Phim Poog koj has koj nyob ntawm peb pem toj 1 kilomev, lub ko puab thaum kuv tseem yau mas thaum yau me nyuam yau mas nug puab cov laus pav tab puab txiv mus qhov ko mas twb muaj tham txug qhov xwm txheej ntawm keeb ntawm cov ko lub roob Phim Poog ko mas tag tag. Piav ib yam zis no peb pheej piav piav xwb mas. Puab tham hluas nkauj lus mas ib tag hmo 12 teev tej mas tuab pab nyuj muaj li 30 tus nyuj tav kev lawm. Tav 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 ces puab lug tsis los li ces puab caij xib maiv ces lug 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 tsis los ces thaum puab tav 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 lug dhau tom ces puab saib ces tsis pom ib tug nyuj tuag. Ib yam mas koj, ib yam mas koj, puab kuj mus tham hluas nkauj los txug ko puab fav tsheb, puab txog fav tsheb. Thaum kuv txiv los rau ib zaj, kuv txiv mus kawm zaj Pab Iab lug, ces txug qhov ko ces ib tug nyuag ntxhais pw hauv ko, ces kuv txiv hab kuv txiv yawm ob tug mas mus kawm xyoo num tsuv mas lab mus txug lab nag hab. Ces ob tug lug ces ob tug dlab lug txug tsev txug tua nab nqa tus tuag tag. Mas yog kws yug pum has yug hnov meej meej kws ze ze no xwb tsis yog lug nruas. Yog muaj tseeb. Mas tham tab tus dub dub tom koj qab qua them. Nej zov kev kuv muab qw cuam ib peg koj, muab txuj mus tso tso zis ntawm koj nqa tuaj pem coj mus ci peb noj qab nqaj tim hab ntawd. Ob tug no txuav los coj lug zuaj luam lawm mas. Zuaj ntsev coj los peb tua ntawm no mas haib tag. Koj tus qab lub txha suab. Qab mas yog yam koj mas qab, ces tab tom hu rau koj tas has koj pab hu saib puas tshuav, tshuav qab no ces tas no yog mus nqa ob tug tuav. Koj saib hu rau yam, haib tau saib puas tshuav, tshuav ces 11 teev 30 mus kawm no los. 11 teev 30 mus kawm. Puas yog? Nqa ntawv ka. Nqa ntawv ka. เมื่อวาน วันนี้ วันนี้ เมื่อวาน เมื่อวาน Thaib mas nws muaj tas อาทิตย์ na, อาทิตย์ อาทิตย์ mas nws yog ib cab yom, tab sis mas nws muaj, nws kuj tas สัปดาห์ hab, สัปดาห์ nws kuj yog ib อาทิตย์ hab. Hnub no kuj วันนี้ lawm, วันนี้ วันนี้ พรุ่งนี้ ที่นี้ lawm, พรุ่งนี้ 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 nag dhau lus ne. เมื่อวาน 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 Ub, plaub tug diam mas. Los coob no diam nthe. Tag tus ko tawv os. Tawv, nyuam qhuav tab tom noj tag. Cov ko pum puas tsheej hab mas peb cov yawm no lom qab hab. Qab cov me nyuam ko noj qab, cov me nyuam qab tav luj yom. Tus nyuam pum qab no mas mab them. Saib muaj yias huv huv ras. Koj txwv nyog los peb twb ntxuj plig twb muab koj tua tag koj twb toj. Ua koj qab mus. Cuam tau riam no 18. Tau noj tshais li. Ntau tau noj ntawd yim kawm yim pawv. Nyob teb chaws no tsis kawm. Qha zoo tus puv, qha zoo qha lus Nyab Laj huv si. Hnub mus txog rau peb Thaib ces kuv qha qha ub no, kuv sab sab ntej qha ub pab. Thaib mas koj kawm mas, kuv no quan trọng yog yus paub ntawv xwb, yog paub lus mas, lus mas yooj yim lawm. Tab sis yuav tsum ua paub lus, paub lus ua ntej xwb. Paub ntawv, paub ntawv tas yus paub lus sai dua. Koj paub ntawv mas koj txhaj paub cov lus tub tub, koj nyeem tau na. Hnub kuv tso zaj nkauj koj puab cov npam kws cia tiag na los hov, cia zoo thu, puab muaj npam kws cia zoo thu. Tuaj ntaus puag thaum ub lus. Tus no tus noj tus ntses poob mas. Nws noj ntses tag tuaj. Nws mus teb no los no, teb cov liaj no los, los pom ib tug ntses nyob ib tug kwj deg qhua, ntses zaub ntses liab tis no. Ces nws nyob ib lub pas dej tsis duav li, ib yam li nram no tab tus kwj deg ntawd mas tsis muaj dej, tsis muaj pas ntses, tsis muaj dab tsi nyob pem hauv li no. Ces los nag dhau ces dej kwj deg qhuav tag ces muaj ib qhov pas dej teev teev hauv ces ngum daug xwb os. Teev teev hauv ces tus ntses los nyob hauv ces nws cia nqa los mus noj tas ces tsev neeg pom, tsev neeg ib huam noj, ces nqa los noj tas ces hnub tom qab nws rov qab mus txog qhov chaw ntawd, ces nws xa ob tug me nyuam los tsev tas, ces nws rov qab mus ev nws lub kawm los ces los txog ntawd ces dej tshoob kiag nws tus ntses uas nws muab ntawd lawm thiab. Tsis yog noj tuag. Koj mas yog zaaj tus ntxhais los zaaj tus tub tej lus nyob koj zuv kev. Muaj, muaj zaj no. Kuv yeej zaaj ntes tau zaj Hmoob seb coob tag. Cov niag dab ntxaus uas Hmoob hais hais ntawd na, cov niag ntawd kuv twb muab tsuj lawm ntau twb tsis pom cas ne. Koj ntseeg xwb. Cov niag ib tug npua ib tug ko tw, peb pom tom kev peb xuas roob hlau tas peb muab nws faus kiag. Thaum kws peb ho ntseeg lus, kuv txiv nyob lus, peb tseem thov yus cov, peb me nyuam yaus peb tseem hais tias, cov laus nim hais tias cov niag no es nim koj muab nws tua tuag nim los ua rau yus no tsis pub ib tug dim li os no, muab tua tuag du lug. Kuv twb tua ntau, taum kev ib tug ncaj tug kev kuv xuas roob hlau rau ua nws xuas du lug rau, muab nws ib tug faus rau tod ib tug faus rau pem, kuv tias no ces tus no mus nrhiav tsis tau tus tod, tus no tsis tau tus tod ces tag mog no. Koj yeej ntshai Hmoob ntshai li yog, yog ntaus ntshai thiab los sis ho muaj tej qhov poob siab. Nyob ntawm peb lub tsev kiag mas, nyob hauv peb lub tsev kiag mas muaj dab ntxaug tiag, cov dab ntxaug ko nyob thaum lawv ob peb yim Hmoob Yaj nyob nyob ntawm ko mas lawv yog cov Hmoob Yaj, cov Hmoob Yaj Hmoob Pua, Hmoob Ntub ko nyuaj kawg nyob peb lub zos ko ntshe haum no leej twg mas. Cov Hmoob Yaj ntawm mej nyaum tsis nyaum, cov Hmoob Yaj ntawm peb phem tej hab los. Ua cas peb tsis phem mas. Cov Hmoob Yaj Hmoob Dlub, cov Hmoob Yaj Hmoob Dlub phem hov, phem hov tawv tej hov. Yog koj mas nyob no neb lam hais ntawd. Cov Hmoob Dlub, lawv hais lawv saib tsis taus koj, lawv twb tsis kav ntsia koj los. Twb tsis kav ntsia, saib ntsoov tod, saib ntsoov tod, lawv yeej saib tsis taus koj. Thiab pom yus nyob no yus Hmoob Yaj Hmoob Dawb mas nws txawm hais kiag Hmoob Dub lawm. Yog yus Hmoob Dub mas nws yuav tias Hmoob Yaj Hmoob Dawb no ntag os. Tab ntawm peb ko muaj cov Hmoob Yaj Hmoob Yaj, ib yam li npau taws kuv txawm nrog neb yuav ib txoj cai ntag. Cov laus ko tuag tas, ob tug no cas yuav hais lus saib tsis taus peb. Cov ntawm peb mas tseem phem heev, txhaj tsiv mus tuaj pem pheej kab lawm. Peb cov saib xwb feej puab tas tog phem los, puab tso peb cov phooj ywg koob, cov ntxa tso tsob zuag zuag. Koj tsheb puv pem no, cab ntxeev no mus kawm ntawv, koj ua su rau ob tug noj. Ua cov nqaj qha nkaus xwb, kuv lub tsheb twb tsis los, kuv twb tsis los tsheb caij. Ncaj pem no puab kawm qha ntawv, cab naj, kawm tom kev xwb. Kev khaws taw quav. Ib plag kuv los tsheb kuv mam luag. Pais, ua tsaug. Noj tag ces no xwb lauj. Hnub no tham txog poj ntxoog.